Yeah, boy from the Kakarot. Nyanda made it. 3 a.m. Yeah, it's going music for the sake of love. Tuko na kukulu na menya na Mwazuka bwanji amaenda abambo mwazuka bwanji amaenda abambo ni matenda sungwa ni mwazuka bwanji dadi ayi langa zina ntomeda kwezi nyani wa mpungo kubera chikauta kwa mamapo kuti ali pasani moni chikao cha mama wakuno chitipa sanje kalonga mangoji mchinji kulowera uko muliko bwanji amaenda abambo ni matenda sungwa na ine langa zina ntomeda kwezi nyani wa mpungo mumaziwa ndi mapanga tandale ndili pano kupanga tandale chimali tanjeni fuka tanjo kasenda timana bafula mwanje pamwamba kankhale mungatione kuti ayi tafokerako pang'ono tachepako mphamvu ife ndife akapolo ndife osauka ndife opanda ntchito komabe mulungu akatilola kuti tibwere titumikire zimakhala zili choncho ndati ayi ndibwerepo teta yankhule ndiye programu yachikota kwa makuno ngati silayankhula tazitenga ngati wanzeru talimbana ndi kulimbana kwa bwino ifeyo talimbana ndi anthu enieni ifeyo talimbana ndi katundu talimbana ndi MCP talimbana ndi ng'ona talimbana ndi akatundu langa sina tsameta boys nyani wa mpungo tumatalola alole akani tanjo nifoka mpatanjo kasenda ni mwana bafula mwanje pamwamba kubwera chikota kwa mama kuno tili tayankhule ndiye programu yangayi kunali kupfula njira za moto wina akamabwera lero kumati fwe funo zake zofada kukazo zoyang'ana mmwambazo azizitenga ngati yedolo ndikuti tenti ayankhula amene wazazitenga ngati anzeru ndapachikanso nane lero Friday. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Osaiwala kuzikiti achisilamu anzathu osaiwala kuzikiti pamene tikupanga kachiko pamene tikupanga ka dunia osaiwala kuti sachoka pa moyo uno kupita moyo wa kumwambawo umenewo ndi wa muyaya ndiye osaiwala asilamu anzanga lero ndirachisano tiyeni tikumbukire kupita kuzikiti chine chake chikumenya ni mumtima mwe kuti ayi kumwambako kuli chauta amene akutipasa mpweya amene akutipasa chani amene china chilichonse kuphatikizana ndi awo amainda abambo ine langa zina tsamanja boys nyani wa mphongo timati danjo nifoka mpazanjo kasiyenda ni mwana papirira mulaje pamwamba ndimatumikira pasapirwa pano nzatumikira pano ndinenso wandale ndimapanga tandale sapirwa ino anthu ena amakwirako ntchito koma amakwirako ntchito zochepa timapempha kuti programu iyi ndikuti tiyeni tayankhule sifukwa simmamvesesa ngati sindikuyankhulani mmalimana mwanumo ngati sindikuyankhulani munzikitimo ngati sindikuyitanirani kuchipembezo ngati sindikuyitanirani inu okubainu kundaleko sindikuyitanirani kuchipembezo mulungu sakakukhulukirani siku lachimaliziro koma tikamapanga za ndale pasiko pano tiziziwa kuti kumwambako Allah subhanahu wa ta'ala ndi mmodzi anaomba Yesu Kristu anaomba Maria anaomba aneneri wonse kuphatikizapo ndi Muhammadi onsewo ndi oumbidwa kuchokera kwa mulungu mmodzi anazichemerera kuti ine wansanje osandiphatikiza ndi china chilichonse ndiye mukamphatikiziratu lero lachisanu sigwira lero programu iyi kumene kutangodusa sina chole nkhwani nanga si za uzimuso pandale timafunika tizipasana za uzimu posindikira kuti mulungu ndamene kuti nkese cha kusogolo mulungu ndamene kuti pasa zonsezi ziko la mtendere ziko la chilungamo zisankho za anzathu kuli nkhondo kuli kumenyana kuli kukhapana pompa pa Rwanda pa ningoti pompa pa Kenya pa pompa pa Tanzania pa taziona timuyamika Allah subhanahu wa ta'ala kumwamba kuti feta panga zathu mwamtendere mpaka na ovomerezayo ndikuchita kunena kuti amene akuthamangira sindimugwira aso amene ndikupikisana nawoyo zikuonesa kuti wapita anthu atamuuza kuti sumugwira tuyu sumpeza tuyu bwana musavomereze ina kumapereka mawu ati this ndikumangidwa nawo zimenezo lero mulipo ndati ndikuyankhuleni programu itikuyankhuleni kodi muliko avitumbiko mumba Richard Chimondo Panda azikhale ng'oma amodha sikunkuyu agospel kazako kuna Prisca Pundagaga alipo uyu Steve Kayuni alipo
Michael Nzamba nanga Jose Kabwira mulipasire moni anthu amenewa mophatikizira napo kumeneko kuli museum imene ikuyankhula kumeneko ndikuti program samayi waitenda ayankhule timango yankhula kuna kulikonse ndimapereka moni kwa MCP kuli museum imene yasala ikuyankhulabe kumeneko ndinamva nawo chisoni chifukwa nkhani kakhayo kuti iyi ikubweretsa mpungopungo muziko nkhani kakhayo kuti iyi ikuononga ziko zimakhala zovuta kwambiri ine ndimayima pamenepo kuti awa saononge ziko awa ansonda museum yoyenda mtembo woyenda ukuyankhulabe mpaka na pano ukachoka kumanda mtembo ukupereka maviye nibe mpaka na pano ndimamva chisoni ataona kuti achoka mboma ndipo boma lavuta anthu athamangisamo wabwerera Profesa Mtalika waitanisa chimanga ku Zambia lero akuti ayi chimanga chija mufuse amoza sikunkuyu sana bwera pa Zodiac amoza sikunkuyu anabwera khapa time zikhali pa Zodiac ayi kuitanisa katundu kumatengera process miezi 6 miezi 7 kuti chimanga chibwere mufuse buno a DPP wo kuti chimanga chimenya nchachakwera. Kodi Profesa Mtalika pamene amayimba yefoni hakainda chilema kumeneko ku Zambia mune ndi chimanga mbalo wanga yatithandizeni anthu muli kuti anthu ndikumamva kuti Mtalika anaimba foni sizokwera ndege anaimba foni mpaka na chimanga chikubwera ena ayamba kuchipindulira chimangacho ena chili m'manyumba mwawo akudya na akhuta lero anayambapo amodza sikunkuya chimanga chijatu anaitanisa ndayi MCP ine nangoti anthu awawa lero so ansonda amabwera ndi nkhani meja chimangatu chimene chikugawidwa ndi DPP basi anatumiza chimene chijatu chinali chakwera otachakwera mukanakhanga ngati simuna achose zinakakhala basi chimanga chimene chija chikanafika takhalani inuyo ndi choncho ndikunama kwanu azowerereni komanso aziweni ndionama program imene ndinawo pano koma ndikuti tiyeni tayankhule ngati sitayankhula amene wasasitenga ngati anzeru palibe china chitawo cha nzeru wa MCP koma kususumira m'mageti koma kuyenda mwenyemu koma kupanga chani koma $, tikupasani pano koma chani anzawo kungoyankhula zimakhala zatheka wasakwera ndege kumakhala zatheka asogoleri lero ansonda akumayankhula hayi chimanga chimenechi basi ndi MCP imeneyi inasiya chimanga chimenechi mafuta amene wa ndajana ali padokola anakala ajani mati ndifuse anyamata mmatinuyo boma ndilo mweri mulipo aboma ndilo mweri ndikupaseni moni chigawo za kumama kuno langa zina Nthamanja Boys nyano wa mphongo pasapitwa asogolera tinangobwera kubalansa machiniwo ife timati Dungeon for Camp Tanjo kasiyenda ni mwana papiri la mulanje pamwamba timamenya kandale pano hayi chimanga chimene chija hayi mafuta amene wanda jana ali padoko waja zaka zingati 5 mwamaliza chaka kutha mafuta osabwera anzanu angoti mafuta abwere kapita ni mafree station mumukayang'ane kuti kodi zija zikanenedwa zija anthu amayimbikizira ngati zimene zija sizingathe asogoleri zatatu chitipa tusanje kalunga mangoji mafuta atu pa free station ina iliyonse ndipo ogulitsa mafuta awo pano atu akukama kuli mbu corruption palibe zoti ya bwana tupaseni 5,000 iyi munthilirene mwansanga kulibe angokhala potu ayamba kuiti ayamba tu ma free station mu antchito kukukuta chinangwa ayamba kusaka chinangwa chophika kumagula na adia ma free station koma tinapa samu iyi pakati pano tenta yankule palibe kuti iwe tenga chigayo chakocho upite pa free station ndio ukatire mafuta utinyamule ukachiriza mafuta akatamo tenga chigubu mbale wanga ukagule diesel olize chigayocho anthu akaperese ufa kumeneko chimomwe ndimtendere Profesa Agapita Mtalika ndi chipani cha DPP tiyeni tayankhule ndiye programu iyi chifukwa ine ndimanena chindunji cheni chimene mumaziwa kuti apa ndikhoza kudusapo musazayerekeze wina paziko pano kuti akudaniseni chifukwa ansonda ayamba kuyankhula ansonda ayamba kunena ansonda ajiya kuti alowe ku DPP zakanika zikuonesa kuti mpata alowa ku DPP palibe ndiye iwo ayamba kutusa maviyeni kuti azapwetekesa anthu mtima ndiye tikuzulana pano ndimanena kuti mukazipa kamanyi inenso ndizipa kamanyi inunso mukakhala ku gulupu lanulo mukazipa kamanyi ine ndikukumvani ndizipakaso manyi ndikutulukirani konko muchipembedzo mwanumo kubungwe lanulo
inuyo ngati matusa maviyeni ndimakumvani koma ndikaona kuti matusa matuvi ine ndimakugazaniso nane nthawi yake yomweyo chifukwa ndimapanga kandale profesa akapita mtalika ndi amene ndimasapota ameneyo ndi chipani cha TDP ndipo ndizayenda ndi chipani chimenechi mpaka na mtalika azapume akazapuma ndizaona konkera ngati wina angatasankhire azakhale wamtenderetu mwina atu mzamemezanso amala kuti tiyende ndi uyu koma ikakhala mbava ya kuti TDP ndizauza amala kuti tiyende ngopita kwina kwake ndiye kumene koko kumene tingalozera ife maactivist titu tikaloza kuti asogoleri wamtendere ndi uyuyu musokuti ziko limavomereza mumbushe kumwamba kwa mavomereza pali maactivist ena amafunira zabwino ziko lawo ngati ine pano ndi anthu enawo pali ena amafuna ndalama maactivist omwewo mmachita kuziwa kuti awo amafuna ndalama awa sasonyeza anthu kwabwino ife timayima pano kukuuzani kuti tiye ndilowerenu the great machine Tramanja Boys Nyani wa Mpongo timati alole Dungeon for Kampatha njoka siyenda ni mwana papilira mlonje pamwamba asogoleri ine ndikabwera ndikangoti tiyenda ayankhule timayankhula chifukwa tizakuyankhulani ndipo tizakuuzani kuti mmene mulilimu sinu wayenerera kuzatenga upresident wa 2030 mmene mwalepherera sinu wayenerera kukhala pa ukansala mmene mwalepherera sinu wayenerera kubwerera pa MP nthawi imeneyo lero titenga ngati zisiru nanga siti kukuwa pano tikubangula mutenga ngati ofepempha ngakhale tili wopempha koma aliyense anagwira ntchito amafunika alandire malipiro aliyense wagwira ntchito yongopereka oloko ku charity kumakhala chakupereka kumakhala chonena ine sinzasiya kupempha sinzasiya atilipi kwauza kuti ayi Tramanja Boys alipo ngati mungatifune ndithandizeni asogoleri nane ndine kapolo wopempha osauka masikini wachabechabe ine sininganene kuti ndili ndi kanthu ayi ine ndilibe china chilichonse kapolo wachabechabe ineyo ndiye ine ndikakhala pano kati asogoleri mukamapanga daluzo tikumbukireni tikuziwa kuti ene mwakumbukira koma ife popanda ife ndopanda ntchito ife tikhala chilichonchi koma siku lina anati wopusa anayimba ngoma ochenjera tikuvina muzabwera kukosiwa sikuno muzavina ngoma zoyimba ifeyo ndipo inuyo muzatifuna nkufunsa kuti antanyiwa mulipo pamene mwanyoza pakali pano Tramanja Boys ulipo Nyani wa Mpongo ndisapitwa pamene mukutinyoza pakali pano aimani olea makatani mulipo pasita chitembo mulipo nanga akatenge amangoji ambuyanga osayiwala longo amayi yanga poni kalindo azafunika atije munyanene lero ndi chisiru simungamukumbukire kuti amenja ndi wakukhonjeni kucholo simungamukumbukire koma ine ni mapempha tere kuti atilipi pamene mukuyenda pamusati iwale ife tidakali pano ine ndikukuwa ine ndikubangula kuti chimomwe ndimtendere zikufikireni chimomwe ndimtendere Mulungu akudaliseni muzitiponyerako programu iyi ndikuti tiayankhule tiyeni tayankhule ngati sitikuyankhula titibwere simungatimve ife tikhapa tikuyankhulabe basi pamene tikupanga kandale tizikuyankhulaniso pandale pomwepo simunanene kuti mubwera mdzanditambire inepo kona kukwapa mpero la chitetezo koma nangomva kuti mwako mwachoka mkono mukadanena kuti mukandimva kuti ndatulukaso mumakwiya ndiye mukadanena atu kuti mukukwiranji ndinu ndani mukukwiya ngati ndani ine ni mbale wanu ndi mchimwene wanu kapena mukandimva mmanyasidwa anane chifukwa chanji muzifunse muzaona kuti muli ndi vuto pano timangoswa chindunji chwasogoleri pano timabandula chindunji chwasogoleri chifukwa ine ndimaziti the great machine Tramanja Boys Nyani wa Mpongo alole akane Dungeon for Kampatha njoka siyenda ni mwana papila mwana pamwamba ine ndimapanga kandale ndili pano kupanga kandale ine pano ndimasewera ndilipo pano director wasapitwa ndiye ndinoyo tilipo ambiri ndimalemekeza kwambiri anyamatanosa amene magwira ntchito ndine moposaposa osatira kwa Tramanja Boys amene ise ndi wamkulu kwambiri ku studio kuno timampasa ulemu Dr. Macheso mwini wakepo zichemerera pa maprogramu aka maziti professional amene iso ndi sing'anga ali ku South Africa ali ku South Africa timagwira nawo ntchito amabwera kuno akabwera mukamumva mu studio muzakuti wabwera ndikupempheni kuti amene iyi ndising'anga mukafuna zithandizo china chilichonse amene muchate ninso naye amene muzakhala mukudabwa kuti kodi Dr. Professional asiya za using'anga ayi amene aliyense amakhala ndi ntchito yake aliyense amakhala ndi talenti yake ikuno director mwini wasapitwa ndineyo koma ine ndinapempha kuti ndikhoza kugwira nanu ntchito malinga ndi support imene amapereka Dr. Macheso Professional munthu wamtendere wa chilungamo ndipemphanso inuyo ngati mungafune kugwira ntchito ndine ngati mumazimva kuti ndinu mtolankhani wabwino tilembereni
embani email pa Dr. Machesopo amene asakupangani interview musagwiranane ntchito ya radio sifunika munthu mmodzi. Limpopo kwa anthu ambiri kwa basi. Ena oto amapangira kuba koma sisi tipangira kuba timafuna kuti ife sabidwai ipite patali ikhale ndanto wankhani chitipa tusanje kalonga mangoji ndiye ifeyo ndi manena aso kuti ngati muli ndi nyimbo muli ndi china chilichonse mukufuna tikuthandizeni pano tikuthandizani mwamtendere chimwemwe chikufikirani business zanu tiitanire pano mmakulisa masingano malezala mmameza njoka mapanga zambirimbiri inu kaya mmalumba kumagwaba mwamba kumapanga mabakisama tikuitaniyani pano radio ino yamamvera wina aliyese radio yasabira ni Nthamanja Boys ndi Katundu mbaona timati tiyeni tayankhule program ndi kuti tiyeni tikuyankhuleni ngati sitikuyankhulani muzazitenga ngati anzeru ngati sitikuyankhulani tikati ifetu timakuonani kuti ndiyawo musagenza ngati sitimakumvani musagenza ngati sitimakuonani matupi mupanga musagenza ngati sitimakuonani koma ine ndimangoti tiyeni tiyende chansogolo ndiye nawo pano tiyeni ayankhule zimundu munthu papa zambiri maprogramu pano pasabidwa pano aineyo wina samaziwa. Ine ndiyamike professional Dr. Macheso ndiyamike amene magwira nawo ntchito bwino posindika kuchoni zina mmodzi komanso ineyo ndikufunireni zabwino amene mafunira sapitwa zabwino kuphatiza ndine Nthamanja Boys tiyeni tiyende chansogolo. Koma osayiwala pa maprogramu onsewa ndikuti ndisewerayi ndikuti tiyeni tayankhule ndimene ndikusewerayi ndiye ndimafuna mukamasata maprogramu anga sikoloko ku time zitu kumakhala maprogramu mmaziwa kwa gwanji imakhala nthawi yakuti iyi yani times talk imakhala nthawi yakuti ndiye inenso ndimakusanjira maprogramu anga kuti muziziwa kuti akamabwera o programu iyi ndabwera pano kuti tiyeni tikuyankhuleni tikati zimu zaona ngati palibepo kapena tasowa koma ndife akapolo opempha zimakhonza zina kutivuta timakhala timasowa ndi airtime yeni ndi data yeni kuti usewere asogoleri ukhale pa line asogoleri utumikire asogoleri wekha asogoleri zimafuna kudekha umapanga zimenezi mpaka na nchere mnyumba mulibe koma ndikulolera kukagula madata a 15,000 ndikupangira zimenezi mukuziwa Malawi mmene madata amene akudulira bundle simasewera sogoleni ndiye ndikamakupemphani musaganize ngati ife ndi osaukisisa kwenikweni koma timaziwa kuti ngati mungatipange top up ifenso tikupanga top up mbaona timapempha kuti ngati muli ma business bwerani kunoko tikulengezerani ndiye kuti mukutipanga ife support sapita ipite pasogolo langa zina Nthamanja Boys nyano wambongo timatalola akale Danja Nifo Kampa ndio kasiyenda ni mwana hii kunipegera nkani zopanda uboni ndangova kuti nokandoka mungu webusana olemekeseka nonse muliko bwanji ine ndikaziyamba sogoleri ndimaziyamba ndimanena kuti mundisiye ndiyende chonji ndipo kulimbana ndine ndimanena kuti iya sogoleri ine ndiwajabe kwambiri ndikamapanga chinthu ndimakhala ndalingalira ndayang'ana makona onse ndipo ndakonzeka ndiphedwe ndisaphedwe nditukaniwe ndisatukanidwe ndimalolera china chilichonse chilipa tusanje kalonga mangoji Nthamanja Boys nyani wampongo ndisapitwa ima kutumbikirani zigawo zonse pandale chona chenicheni ife tisakupandulira chona chenichenicho amainda bambo ndikusira ndipo ndibweranso mu chigawo chinapo ndikakuti lero ndilachisanu mangofuna kuti muziwe kuti tilipo tizikonzekera yakuwa ku mzikiti ndituluke mu studio muno timaona zambiri kunjaku andale ngati simumamva fatiri kunjatu ndifeyo tili pa ground ndifeyo inu ngati mwawina pa UMP muli ku parliament muli nyumba za boma mukugona kumene ko mukudya tikamakupemphani ngati musamamve ifenso loko kuma tuuzidwe tizingokupindani basi chifukwa amene tili pa ground kukubakirani kukuzani kila chilichonse chili kumuzikuno ndiye ndifeyo amene timangokuwa osauka ndiye mukatimva chonje mukamakwiya inu a DPP izo ndi zanu ife tilibe ntchito koma ngati muli achifundo ni mtendere ine ndimapempha kuti ndithandizeni sonane nane ndimafuna kudya mwabwino kumwa mazozizira amfiriti ndikusiyeni pomba lero ndi Friday nditapakire ku mzikiti amainda abambo ndingoti assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.